rumah panjai kitai. Nya alai anak anak ingat tau subscribe, like, share ngai kerita nya tinggal ila. Selamat betemu baru sereta meri tabi ngagai semua bala kita ke udah begempuru jenuh sekali tu ka ninga ka tampung pengingat tuai cherita Empari Tempan Besi tu lalu kitai ke sekali tu nya manggai ba tusun ti ke 72. 72 tu meh tusun ti dikena kitai nemu ka bulan dua taun 2021 tu. Laban ka sehari tu nya ujung bulan neh. Ya nyalai ka sekali tu kita Ninga ka tampung cherita tu ke ujung agi ke alai iya suba dilengka ka ba senentang bala sida tir ke diserang semada kira iya maya tengah malam benung sida ke nganti deka mansang lalu nyerang rumah Kunchit Kemali urung iya ke rebak tawas pagi nya. Pia ku atur iya madah ka bala mayuh. Lebuh sida ke begau nya tadi dia deh sulau seduai timbau sama ngambi ulih seduai iya ngena awak nya tadi ngerari kediri ngagai nuju menua iya nya rumah Kunchit Kemali. Seduai ke rari nya tadi sigi ngelaban petang nya. Nya alai ku jerita taja pa rumah enda tentu bangat jauh tang seduai iya pama diri ngerayap nengah babas kelansat ngan tanah tadi tak naka penyimat iya enggai ketir tak nemu seduai udah rari lalu ngasuh bala bukai tu ngiga seduai iya. Ti seduai udah datai ba rumah Kunchit Kemali kira ke enda wa enda ngawa agi ke nya tadi. Kira seduai iya udah chukup jauh ninggal ka bala sida ti ira tadi lalu hari pan uhh udah tampak manah dia sulau seduai ti mau pan lalu enda beruman agi bejalai nuju rumah Kunchit Kemali. Rumah udah semak endar. Semuti ke bedau ulih peda ari seduai iya. Dia sulau seduai timbau lalu bebai ngetu laban seduai iya sama ka berunding baka ni jalai seduai iya niki ke rumah. Seduai iya irau enda reti kediri enta dita dibunuh orang da enti seduai enda bejimat enti seduai nadai akal nadai penemu. Lama seduai iya betanya ka runding ari pangan diri. Ti orang meda tuwa bakih sigi tangkap lalu dibunuh orang tuwa. Pia ku tudah timbau anang agi aku tu laban basa kami tu endang sigi musuh kite Iban. Pia ku iya bejaku. Enda ti orang nangkap tua lagi lalu ka munuh tua udah tua tangkap tua minta diri betemu enggau orang tuai iya te ku indu ku madah ketua dalam mimpi nya deh. Nyangka ari tuai nyata kasih ketua. Pia ku Sulau nyaut Timbau. Bah ati ti orang nya enda mending ke jaku nya deh. Nuan nemu ku chit kemali nya, nya kai orang nelap nya. Iya sigi enggai meda orang ke enda dikelala iya ku orang. Tu. Sigi udah pala tua tu derika iya. Pia ko tudah Timbau ga. Nyu jauh enda penemu Timbau tu tadi. Nyema seduai enda mujur ngerari kediri lalu temu kunchit tai lalu temu ti ari tadi seduai sigi tetap dibunuh orang ke nya ku nya. Nya meh bakih pengawa tu atu dikereja salah enda dikereja salah ka. Nadai guna uhh tuan enggau sida ti ari tu suba pia ku Sulau. Seduai iya lalu sama enda memunyi. Benung ke nukung iya tadi dia seduai iya tekenyit tepeda ke siku indu tak ayan semak seduai iya dia. Nya meh sulau seduai timbau ku Jentau nyukap manjung tepeda ke indu nya tadi tak bediri dia. Seduai iya lalu sama udah bejagang ka engkechit ku jerita. Tang meda nya baka nya tadi indu nya lalu bejaku apu iga ga seduai bangat ngenakut nya dah. Meda aku ka rari ga seduai. Ti seduai betemu kunchit kemari lebih agi seduai takut. Ku indu nya bejaku. Nya meh ku jerita weh. Seduai iya tadi nyau ga getar. Udah nya baru sulau lalu pansut ke jaku. Nya nya meh penuai bakih tu. Ukai nama ka rari laban ka tekenyit meda nuan tadi. Udah ga kenuai tu nya benung berunding baka ni jalai kenuai tu niki ngagai rumah kunchit kemali nya. Pia ku Sulau madah ke indu nya. Nyadi tudah timbau nyung ketu semak Sulau dia tadi. Nyung getar-getar sambil nyeling ngagai indu ke bediri ba mua seduai dia. Ndai lapa seduai takut ka aku deh. Jampat ka seduai enda ingat ka aku agi. Pia ku indu nya bejaku. Udah nya baru sulau seduai timbau nyau sama ingat ka indu nya enda siku ari iya ka betemu enggau seduai dalam mimpi. Ooh nuan tu tadi indu dara sunta. Pia ku Sulau. Ndai aku meto. Aku datai kitu laban sinu meda seduai lalu enda tulihka penemu. Baka ni seduai niki ngagai rumah Kunchit Kemali. Pia ku Endu Dara Suntai tadi. Nya meh endu kenuai sama irau kediri tak ditangkap lalu dibunuh orang. Udah nya ti kenuai iya tak lalu niki. Enda nemu baka ni ku chara ka medoi niki pia ku Sulau jaku. Enda orang munuh seduai da. Seduai enda tau enda terus beterus terang madah ke utai ke bendar ngagai Kunchit Kemali. Nyadi diatu sida iya benung begempuru ba ruai Kunchit Kemali laban deka meda aki tuai nya ngansah duku nyabur iya. Datai seduai din lagi seduai niki ari setak ili. Nadai agi orang ba setak ili laban indu nembiak udah dibun ke mendai sulu ba rumah kenuai iya. Tang ingat lebuh seduai bisi tepeda ka siku apai tuai orang ke nyu tuai begulai bebalut enggau orang dia. Seduai anak anak nyungkur kediri ba iya. Iya nya ukai orang sengapa nya aku enggai madah ka seduai deh. Bisi maya seduai nemu sapa iya ke bendar. Pia ku endu dara sunta madah ke seduai iya. Aku enda ulih lama berandau enggau seduai. Mupuk seduai diatu. Anang ngerindang diri agi. Titih ke jaku aku laban ti hari diatu baru ka sedia angkat mansang nyerang rumah Kunchit Kemali. Aram. Angkat seduai pia ke enu dara sunta bejaku enggau sulau seduai timbau. Udah nya sida tiga perlu angkat bejalai nuju rumah Kunchit Kemali. Maya nya hari sigi udah tawas endar tang mua hari majak balat. Tak nganti maya ujan ke deka labuh. Enda berasai sida tiga bejalai dia sida perlu datai ba tengah laman orang muak hari. uhh setak ili. Endu dara sunta lalu ninggal ke seduai dia lalu ngasuh seduai niki ke rumah. Datai seduai ba ruai keterubah lagi senyata seduai semua eh ke de bai seduai diatu tinggal ke dia magang. Tak bejalai seduai tubuh murus ke setak kin nengah ruai nya. Pia ku Endu Dara Sunta madah ke seduai iya. Udah nya Endu Dara Sunta lalu mupuk bejalai ninggal ke seduai iya. Enda lama udah nya peda ka lesap ayas. Aaa diatu peninga bala mayuh kitai pulai baru ngagai sida kunchit kemali ke baru udah nudok keduai ku temuai ke niki ari setak ili tadi. Benung sida iya ke begau meda burung ketupung ke terebai bepusin ba tanju dia maya nya deh. Orang nya agi bekebengit dia. Agi bediri sebelah tanju agi udah masuk ke rumah meh sekeda. Udah nya tadi dia kunchit kemali lalu nanya ka pejalai enggau hari ni penatai seduai nya laban seduai nya udah dasuh ra duduk. Taja ukai ba ruai kunchit kemali empu. Ukai ga salah seduai datai nemuai kitu unggal ka seduai tak bisi kaban belayan da tapat ke ditu. Tang kami ke ditu lebih agi aku empu tu enda ngelala seduai enggau hari ni penatai seduai. Pia ku Kunchit Kemali bejaku. Nyadi gamal temuai dua iku nya tadi tak kesal tama seduai enda ga nyengala takut ne peda sida iya. Tang meta. Berupai kesal da peda ne nangi nangi mata seduai iya sigi semampai gegining belama beperening ke orang ke ngelingi seduai iya dia. Nyau ke lama lama nya baru siku ari temuai nya tadi lalu bejaku kenuai tu datai ari menua jauh napat ka kunchit kemali. Pia ku temuai nya bejaku. Aaa aku meto tu kunchit kemali meto. Sapa seduai tu dah lalu nama kebuah seduai ka napat ka aku dah. Pia ku kunchit kemali nyaut orang nya tadi. Iya ke bendar temuai dua iku nya endang udah ngelala kunchit kemali laban seregah iya endang enda sebaka enggau orang bukai ke sama duduk dia. Apu. Nuan nya ka Kunchit Kemali unggal nasit endar meng penuai bakih tu. Tak rembus ba orang ke endang dituju ka meduai ku orang nya. Nyadi kenuai bakih tu datai ari Batang Maloh din ku orang nya tadi. Ninga orang nya temadah kediri datai ari Batang Maloh dia Kunchit Kemali lalu angkat kenu iya nya tadi nadai ditangguh ah. Pangkat baka orang ke ngeransi lalu bejaku en tadi munsuh tangkap seduai iya ku Kunchit Kemali. Ninga Kunchit Kemali nya ngasuh nangkap seduai iya dia deh melintang enggau dempi lalu mansang ke mua sereta lalu masung seduai nya tadi. Aaa anang guai dulu minta kasih unggal Kunchit Kemali. Taja kenuai bakih tu datai ari menua Maloh tang kenuai enda mai ati jai anak munuh kenuai. Pia ku siku ari seduai enti tadi. Tanchang bunuh bunuh kapa ngalau seduai iya memaluh sigi munsuh ke ti iban. Ku Kunchit Kemali. Ninga Kunchit Kemali ngasuh munuh seduai iya tadi dia dempi seduai melintang lalu ngirit seduai ke tanju kian. Seduai nya tadi lalu rerauh minta diri enda dibunuh, minta diri dilepas ka nya. Dempi seduai melintang ke ngirit seduai nya tadi mansa mua ake tuai selumbung iya ke agi duduk dedugau ba semak mua tanju dia. Lebuh ke mansa mua iya duduk ba mua tanju nya tadi dia seduai iya Endang agi mung kuda deka ngelepaska diri lalu agi minta kasih ngagai Kunchit Kemali enda munuh seduai iya. Sereta meh kaki seduai nya tadi tak ngerindas patung iya dah iya kedirit orang kin ke tadi. Dia da aki tuai Selumbung lalu nangkap kaki seduai iya. Nya meh dempi seduai melintang ke ngirit seduai nya tadi nyau teduduk. Ba mua tanju dia laban kaki seduai nya tak lekat. Enda ulih tarit seduai agi. Jari seduai apan lalu tebelengka. Lebuh seduai nya malik lalu tepeda ke orang ke ngetanka kaki seduai iya tak apai tuai orang. Dia deh temuai dua iku nya lalu beguai-guai mansang agi iya lalu nyungkur kediri ba mua iya lalu megai kaki iya. Tulung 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 saup penuai bakih tu anang ngasuh kunchit kemali nya munuh ka menduai. Nuan tu meh raja berani ke ulih nulung penuai bakih. Pia ku siku ari seduai nya bejaku tadi. Iya nya nyebaka ka nyabak gaya pendiau iya nya. Merap betis aki tuai nya tadi. Selumbung enda munyi tang jari iya agi mengkang megai seduai nya. Meda utai bansa nya dia dikunchit kemali lalu mansang ke iya. Iya lalu bejaku sambil nunjuk ke mua aki tuai selumbung tadi. Dei aki tuai, anang ngachau pengawa aku nuan. Orang ke retan ke dei nya dah, nemu deh, nya enda munsuh Iban ari kelia orang nya. Tadi madah ke seduai nya, nuan mega Aku enda ngalau nuan ti nuan nanah ke seduai iya. Sama aku bunuh enggau seduai iya. Pia ku Kunchit Kemali. Ninga jaku Kunchit Kemali nya tadi dia daki tuai Selumbung lalu malik ngagai mua Kunchit Kemali ke bediri ba mua iya dia. Jari iya agi megai nama nya agi megai seduai nya meh laban seduai nya ke nyung ketut. Ba mua ba betis iya dia dah. Nyu nyuan nyigat. Anyang kelalu besai jako nuan. Nuan lalu enda nemu jera mengkang deka ngemesai kediri belama. Enda meda mua orang dulu. Seduai tu datai kitu ari menua memaluh nyin ukai ngayung diri ke salai dei nya. Tadai seduai iya madah kediri ka betemu enggau nuan lalu bisi utai ka dipadah ke nuan. Tang nuan enda mending ke jaku seduai iya kelalu ka bedengah orang. Enda nyamai bedengah orang igat nadai penyalah. Indah manuk kadang enda ulih bunuh enda ulih sayat kitai ngapa ti nadai kebuah. Kitai mensia tentu lebih agi. Di patut nemu ti. Nama utai ke deka dipadahka seduai iya ngagai nuan lalu bedau temu laban di nyata lalu ka munuh orang aja. Orang datai nemuai ngagai pan enda tanya ke berita manah-manah. Ninga nyata munsuh lalu ka dibunuh iya ukai pia. Uji tanya dulu igat. Nama kini berita ke dibai seduai iya enda patut seduai iya berani datai kitu. Dua iku gulai gelai nadai utai ditangkin nadai utai semua ba tubuh seduai iya. Pia ku aki tuai nya bejaku sambil merening kunchit kemali. Ku cherita weh lebuh kunchit kemali ke merening ngagai mua aki tuai selumbung nya tadi dia iya meda mata iya tak perenching perechik. Baka bisi api. Orang bukai nadai meda utai ke nyelai baka nya semina kunchit kemali aja meda. Meda utai bansa nya dia dah kunchit kemali lalu ngasuh seduai nya duduk baru ngambi kenusi cherita ke deka dipadah ke seduai iya ngagai sida iya. Temuai dua iku nya perlu duduk tang seduai iya enggai duduk ke bukai. Seduai lalu duduk ngimbai aki tuai selumbung nya tadi siku ari kiba siku ari kanan. Tudah aki tuai nya duduk tengah-tengah seduai iya. Nya meh semua orang ke dia sama narai mengkeretik magang. Sida iya lalu bedau nemu sapa temuai dua iku nya iya ke bendar. Munsuh ka ukai munsuh. Nya alai siku ari temuai nya lalu bejaku baru. Kenuai bakih tu amat mah datai kitu ka endang sigi munsuh kita. Kami tu nya endang asal kami tu sigi bansa Maloh tang kenuai datai kitu kai mai ati jai. Kenuai deka madah ka kita tuai bansa Mualang kita tu udah nemu ka bedama tir. Deka nuntung ba rumah kita tu sebarang maya lagi. Kenuai tu tadi ngerari kediri ari sida laban nemu kita enda ulih laban. Enda ulih kayau. Tambah mega antu bisi madah ka kenuai. Ngasuh kenuai nya enda tau enda rari madah ka kita. Udah semak sida iya diatu. Kita anang enda bejaga ari diatu. Kenuai bakih tu sigi nulung kita ngelaban tir enggau bala iya. Orang ke dabai iya mayuh amat bansa Iban, bansa kami bansa Maluh, bisi nya bansa Kayan, bansa sida iya empu. Semua tuai ke nunduk ka iya dabai iya memagang datai kitu nyerang kita ditu. Pia ku orang nya bejaku. Ngambika kita nemu aku tu nya bansa Maluh meh tu Timbau. Lalu kaban aku tu nya Iban nama iya nya Sulau. Pia deh ku Maluh Timbau nya bejaku ai. Kenuai udah besupah enda tau belaya agi kenuai. Udah bambu diri menyadi. Kenuai mega ngambu kita kitu madi ka menduai iya. Pia ku timbau jaku. Nyelai nya meh munyi jaku timbau nya tadi. Bejaku ngarika seduai iya sulau. Lama kunchit kemali enda munyi ninga jaku nya tadi. Nyau kelama udah nya baru iya bejaku enti pia berita nya aku minta ampun meh ngagai seduai laban udah kasar enggau seduai tadi. Besedia meh kitai nyatup munsuh ke deka datai. Pia ku kunchit kemali bejaku. Ari majak jai di luar. Orang perlu begau. Bala sida ke indu-indu lalu sama begiga ke anak diri. Bala uchu abis digumpul. Udah nya tadi kunchit kemali lalu ngasuh sintau ngelalai ke sida ke indu enggau semua nembiak ke dalam babas kin. Udah nya tadi dia orang lalu pambar. Sama ngambi perengka enggau kereban senyata ke dikena sida bebunuh ngelaban bala tir ke ka datai. Semua orang ari setak ulu sama bela tekenyit magang laban sida iya enda nyadang munsuh deka nuntung. Tang bala sida uyu ke ari ili orang nya enda sigi udah sedia. Sereta aki tuai selumbung madah ke munsuh nya tentu deka datai nyerang sida iya udah iya nya ke bemimpi malam kemari. Dia deh sida sebuat enda udah beransah sida iya. Semua nyabur duku udah dansah magang udah ngirai diri utai ke dikena bebunuh enda sigi udah dadu ke magang. Ari aki tuai selumbung pan lalu mai semua sida ke ari ili nya pulai ke ili magang ti udah nya. Benung sida iya ke agi beselalat begiga ke senyata nya tadi dinga kenu panjung munsuh. Nya enda nemu agi udah nuntung ba tengah laman ba kaki tangga dia. Laban rumah kunchit kemali tu ke nadai kuta deh. Jalai sida nya nyamai endar ngenatai kediri ba tengah laman dia. Ninga munsuh udah nuntung ba tengah laman dia dikunchit kemali lalu ngasuh dempi seduai melintang ngetan ke tengah laman lalu nyaga munsuh enggai ke sida iya ulih niki. Sumbu lalu mai bala bukai tu nyaga tanju sida iya. Mayuh ga bala pungka laki orang ba rumah kunchit kemali nya tang orang ke datai nya. Naka iya pemayuh ga mayuh agi ari sida ke ngetan ke rumah nya. Enda nemu agi bala munsuh ne tadi betugung da baruh din. Benung bala sida ti ari ke manjung nuntung ba tengah laman nya tadi dia dari perlu belabuh ujan nih. Tau ujan mari ku jerita weh. Naka iya pemangat-mangat malat-malat enggau ribut-ribut balat ne. Lalu enggau kudi-kudi. Bala tir pen lalu nguji deka niki tangga ari sepiak ulu. Taja pia. Sida iya enda ulih niki laban ne selalu diruruk orang ngena sangkuh nibung ari atas. Amat te nyau bekesepur sangkuh nibung nya betikau ke orang ari atas nuju sida iya. Ku jerita orang ke ba rumah Kunchit Kemali tu endang sigi mayuh nyimpan sangkuh nibung ke digaga sida iya ari batang nibung tuai. Tajam tang naka penajam. Ujung sangkuh nya tadi dilancham sida iya. Ti enda kebal ko jerita sigi ta bumbus tubuh laban ne sangkuh nya. Tiap bilik orang ba rumah Kunchit Kemali endang bisi ngaga lalu nyimpan enda kurang ari ke mengelima puluh batang sangkuh nibung nya sepintu. Nya alai mayuh endar meh bala munsuh ke telentang lalu entula laban ne sangkuh nya tadi sida nya tenyum betipan ba kaki tangga dia sida iya laban kena ruruk orang ari atas. Nyadi Kunchit Kemali sigi lalu bedau belaban enggau orang laban iya nya tadi nyau kiruh belanda kin kitu ke nengah ruai berati ke bala iya ke belaban enggau bala tir. Lebuh iya belanda ngagai setak ili dia iya meda bala sida uyu mengkang ngenan kepala tangga. Benung orang ke kiruh belaban enggau munsuh dia dia meda aki tuai selumbung agi dedugau. Nginsap ba ruai. Apu nama gaga di nyu jenuh deh dah. Enda meda orang bepentap nuan kin kitu ke. Nyu munsuh aja aja nya. Pia ku iya meletup. Nya laban mule deh diatu nya. Ti nuan nya amat kering. Ti nuan nya kup berani naban kanak ku. Tu maya dik ngelaban munsuh. Ukai dik nemu iya naban kanak ku. Pia ku Kunchit Kemali merak iya meletup iya ba ruai uyu dia. Iri iya dugau-dugau dia tudah tuai. Laban julo meh kicha iya. Nyadai utai da laban aku empai musuh ke mesai nya. Empai umbas enggau aku bebuti. Pia ku aki tuai nya. Nya meh Kunchit Kemali ku jerita ninga aki tuai nya tak ngaya ke iya. Pedis endar ati iya. Pia mega iya madah ke munsuh nya empai umbas da laban iya ku aki tuai nya. Kena liat da ati Kunchit Kemali dia iya lalu mansang ngagai aki tuai nya lalu narit lengan iya. Aram bepentap enggau munsuh tua ti nyamet kering. Gamang enda menuku tang ngumba kediri, ku Kunchit Kemali. Ku ati iya din sigi lalu ka dentun iya jari aki tuai nya dah lalu deka dirit iya ngaruai nya. Tang meta enda memukai anang kaki tuai nya terangkat burit nginsit enda meh. Tang lalu enda begidu enda engkebut orang tuai nya ditarit iya. Nyau ngenang bala sida tir ke deka ngenama kediri ngagai rumah. Bendar amat meh sida iya tadi tang meh laban mua rumah ari ulu ari ili sama chukup dijaga dia sida sebuat lalu bedau ulih tama ngagai rumah. Pia ga sida iya tadi balat bendar basah jempuk laban ujan. Nya alai tuju ati sida ke deka nunu rumah Kunchit Kemali nya lalu enda ulih enda nyadi laban ujan nya naka pemalam-malam malat. Bala tir engka bisi ke mengempat lima iku udah parai kena ruruk sangkuh nibung bala sida Kunchit Kemali ari atas. Meda kaban sida tadi bisi udah mati betegaring ba kaki tangga dia, dia bala tir ke bukai. Nyau lembau nguji deka niki ngalah ke rumah. Meda sida nya tadi lalu enda ulih niki dia deh tir lalu besampi ngangau ke tuak iya. Tuak iya nya ku jerita wai benama. Bujang Lungkam kukut tajam pengerantam bandir tapang. Meda rumah lalu enda ulih tiki sida iya. Dia deh bala iya perlu nyurut kediri sida iya lalu udah nya nama kediri baru ke dalam babas kian ke sida iya. Surut lalu rari ke babas kian ne deh. Meda munsuh te nyau bekesebar ngerari kediri dia deh sida kunchit kemali lalu manjung gaga ati madah ke rumah sida enda ulih alah ke munsuh enda ulih serang munsuh. Nya patut pelaba aku sida iya rari baka nya bakih. Ada nanya nya chara sida iya nya ka ngelaban kitai kada enda nikal baru sida nya. Pia ku Timbau bejaku enggau Sulau. Seduai iya sigi alu. Bedau ngurang bepantap laban empai deka ngayan kediri deh. Enggai ku nyuruh peda bala sida tir. Nya meh aku bakih pelaba aku tentu nya akal sida iya ka ngelaban kitai ku Sulau bejaku. Enda. Uji abas bakih peda ulih nuan nama kebuah sida iya baka nya. Pia ku Sulau madah ke Timbau. Au deh nya tadi Timbau perlu duduk. Tak duduk manah iya ba ruai dia sambil mejam ke mata iya. Nya meh bala Iban bukai sama ngenung meda ulah temuai ke menua Timbau nya tadi dia. Baka manang kaka luput nemu kita ngabas semengat orang ngena pua kumbu tang iya nya enda nadai bebungkur tak duduk manah iya nya ba ruai dia. Enda lama udah nya iya perlu duga-duga. Sambil iya lentuk tadi dia iya lalu ngeleda sereta lalu murus mua iya. Bah kati bakih? Ku Sulau nanya Timbau. Nadai kati-kati nya bakih sida iya nya deka datai baru nyerang kitai. Tang sida iya nya tadi agi nganti antu jugam tuak tir nya datai. Nya baru sida iya nya datai baru kitu, ku Timbau. Apu parai meh kitai ba enti Bala juga nya niki nyerang rumah kitai. Ni nya ulih laban kitai. Ukai baka ngelaban sia nya, ku Sulau bejaku. Ninga bala munsuh ka datai baru kedua kali mai jelu jugam dia deh sida lalu madah ke kunchit kemali ke agi tegir-tegir iya nya bediri ba tetengah ruai dia muak ari setak ili. Ya. Nya alai peninga jerita tu ba tusun ke sekali tu nya dilengka ka aku 72 tu angka tu dulu au. Jadi ku arap ka kita nya uhh sama bela dah rindu ninga genteran tauka tusun ke sekali tu taja pan aku empu ngasai kediri nya tadi bisi. Leka lekat asai enda nemu nama kebuah. Tang arap ka ba tusun ti ke 73 nyin utai nadai nama nama lalu arap ka kitai begulai baru baka selama nya dinga kita da ku tu. Minta ampun ku ngagai kita eh ketegal ti ke tu eh. Nyadi ka penda nangka tu kitai begulai ke sekali tu terima kasih memayuh ngagai semua kita. Okay pupuk dulu aku. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi purih, bisi pantih, bisi titi, bisi tali, bisi chuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai sapa ke ngelamai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau iya tungai teguk laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai idup didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya urang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh ha. Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.